Anak nomor 3, anak paling bontot dari bapak ini nanti ya, keluarganya ya. Jadi, songon i ma nang di hamuna na marsangapi hami, hulahula nami, raja i, Raja Panjaitan. Raja nami, raja bolon, tangkas songon na hupatupa naung sorang magodang boru nami, beremuna. Tangkas do huboto hami, raja nami, di hamu hulahula nami, Raja Panjaitan. Songon i na paninda tua-tua i, na riok-riok, na riok-riok, na pasu. Hulahula na tutu, na hulahula na tutu, na masu-masu. Marpangidoan hami, raja nami, asa tangiangkon hamu pasu-pasu hamu boru nami on, beremuna on, asa anggiat gabe boru sitiruon on di tonga-tonga nami, bere na siroha di tonga-tonga nami. Partingkian pasahat hami tu hamu hulahula nami, Raja Panjaitan. Nauli di hamu raja Simanjuntak, sahali ma bahen tampon. Nauli. Boru nami, jala hamu boru, boru. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, suang songon i ma nang di hita saluhutna. Mauliate Tuhan. Martua do si Gondang, ai huaro do nasida anak ni Debata. Martua ma si Liat Dame, ai teanon ni nasida do tano on. On ma na boi hupasahat hami tu hamu, amangboru nami, Raja Simanjuntak. Tangkas ma i tutu apala di ari sadari on, di parnangkok ni mata ni ari, ari na pinasupasu ni Amanta Martua Debata. Di na mangae boru hamu, boru Simanjuntak na naeng gabe parumaen ni Sianipar. Tangkas ma tutu songon di hata ni situatua dohonon nami. Bolon ma inna tong tiang ni ruma, umbolon ma nang tiang ni soho. Nunga tangkas amangboru nami na maduma, umtangkasan ma hamu muse maduma pomparanna angka na umposo. Boru tusi Raja Simanjuntak. Di silas ni rohamuna i, dohot do hami tutu mangkalashon i songon hulahulamu, tulang ni ibebere nami, Iriani Romauli boru Simanjuntak on. Asa songon i do ni hata ni situatua. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok, Amanta Debata ma silean tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Laos dison ma hupasada ma hatangku tu hamu anggi partubu, Raja Sianipar. Marlas ni roha ma hamu tutu, di hinauli ni roha ni Simanjuntak, manjangkon dohot manjalo na gabe boru Simanjuntak on na naeng parumaenmuna on. Didok hata ni situatua, ampang ma antong jual, hudok ma panuhatan, hasorangan ni anak na martua ma on di bebere nami on di hamu keluarga Sianipar dohot Simanjuntak, dohot hasorangan ni boru na marhasorangan. I ma songon di hata bahat jo asa gok pasupasu. Untuk bere saya Iriani Romauli boru Simanjuntak, nama